Sosna syberyjska to klasyczna, kompaktowa choinka o prostym, stożkowym kształcie. Posiada 220 cm wysokości, a szerokość w najszerszym punkcie wynosi 130 cm. Model składa się z ponad 560 równomiernie rozmieszczonych gałązek, co zapewnia schludny i symetryczny wygląd. Prosta konstrukcja sprawia, że rozkładanie drzewka jest szybkie i intuicyjne. Cały proces zajmuje zaledwie 10 minut. W zestawie znajduje się lekki, plastikowy stojak, który zapewnia stabilność drzewka i ułatwia ustawienie go w wybranym miejscu.